afternoon, ma'am. Who is making noise? Ma'am, Yes, beta. ma'am, automatic noise is coming. Ma'am, तारक को हिचकी आ रही है. Yes, in English we call it hiccups. हिचकी को इंग्लिश में बोलते हैं hiccups. तारक is hiccuping. Okay, ma'am. Have some water. You will be all right. Ma'am, तारक is सुड़ करिंग. सुरसुर नहीं, slurp. सुरसुर को इंग्लिश में बोलते हैं slurp. तारक is slurping. Oh, slurping. May I come in, ma'am? You are late and see how you are panting. Panting? What is the meaning of panting? Panting means हाफना. हाफना को इंग्लिश में बोलते हैं panting. पोपटलाल is panting. Ma'am, may I come in? Oh, sorry. Come and settle down fast. So, ma'am, डकार लेने को क्या बोलेंगे? डकार लेने को burp कहते हैं. डकार लेना means burp. He is burping. मैम, बबीता उबासी ले रही है. Sorry, ma'am, I didn't do it intentionally. जेठालाल उबासी नहीं, yawning. उबासी को इंग्लिश में बोलते हैं yawning. बबीता is yawning. Who is snoring? मैम, तारक खराटे मार के सो रहा है. अंजलि. मैम, may I say? Yes, अय्यर. मैम, खराटों को इंग्लिश में स्नोर बोलते हैं. वेरी गुड. खराटे को इंग्लिश में बोलते हैं snore. तारक is snoring. समोसों की क्या खुशबू आ रही है. लगता है कैंटीन वाले भैया आ गए. समोसे, जलेबी. Do you know what these food items are called in English? No, ma'am. No, ma'am. Okay, I will tell you. Note it down. समोसा. समोसा को इंग्लिश में बोलते हैं रिसोल. कचौड़ी. कचौड़ी को इंग्लिश में बोलते हैं पाई. पकौड़े. पकौड़े को इंग्लिश में बोलते हैं फ्रीटर्स. जलेबी. जलेबी को इंग्लिश में बोलते हैं फैनल केक. मैम, जेठालाल चिमटी फोड़ रहा है. चिमटी नहीं, पिंचिंग. चिमटी को इंग्लिश में बोलते हैं पिंचिंग. जेठालाल is pinching me. Now, note down your homework. Write down all the new words which we learned today with its meaning one time in your rough copy.